prosto, prosto, prosto. Jeszcze, jeszcze. I 8 w prawo. Tak, tu do tatusia, tu. Tu jeszcze. I tam, do rogu. Tak, prosto. Gaz, gaz, gaz. I w lewo. Zawracamy. To chyba 9 wychodzi bardziej. Tu. Coś wyszło. I zawracamy. Gaz? Gaz lekki, tak. I teraz tu. Lekki gaz. I tam. Ładnie idzie to, nie? Co? Ona nie ma tylko tej podpory na ruszanie, nie? No, no bo to maszyna. Dobrze. Tu. Gaz, gaz. Gaz. Na zdrowie. Wszystko to będzie słychać, wiesz o tym. To co, kliknąć nie mogę? Kółeczko. Kółeczka. Kółeczko naokoło mnie. Naokoło, mamusi, naokoło. Tak. Gaz, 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 gaz. Dobrze. Hamuj. Za dużo, za bardzo bierzesz prędkość. Dawaj. I tam do rogu jedź, tam do rogu. Tam, do rogu i w lewo. Dobrze, gaz, gaz. Dobra. Jak ci tak pokazuje, to hamulec. Jak tak. A jak tak, to gaz. Gaz, gaz, gaz. Gaz, lekko, gaz. Zawracamy. Tu. Stajemy. Tu. Hamujemy. Stop. Dobrze. I ruszamy.